Nyob zoo rau txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav rov qab los qhia ib qho clip me me ais, xws li zais folder los yog tias koj cov folder nyob rau computer muaj qhov muaj zoo koj xav muab zais ce, koj xav maj los sau kham xaj zais tau nyob rau lub CMD. Lub CMD lub zoo no na, lub CMD yog lub nab cos dub dub na. Koj nkag mus rau hauv phum start na, phum start na, koj mus sau tias CMD no ces nws tawm plaws los no na. Yog qhov no, CMD tawm plaws los no. Ces koj enter, enter nws tawm plaws los no, lub CMD nab cos dub no na. Lub CMD yog nab cos dub no. Tus kham xaj hnub no peb siv, peb siv zais qhov muag niam. Kuv sau no. Pab qhov no kom nyuaj loj zog thiaj pom tseeb. Sau no na. Li no yom. Xws li tus saum toj no yom, tus saum toj no yog tus zais yom, tus saum toj no yog tus zais, tus no tus zais, tus zais, tus no, tus qab no yog tus rub rov qab los yom. Tus qab tus rub rov qab los yom, tab sis nws yuav siv zoo yam nkaus kiag los yog, tab sis mas qhov no tod nws tseem tshuav ib qho na, kuv mam li ab thib npai ib pliag txog mas ab thib npai. Peb mus siv kiag, mus siv yom. Pab lub CMD los yom, txhob maj. Koj mus pab lub computer, koj nkag mus rau koj xooj koj xav toob kas zais, koj xooj koj xav toob kas zais xws li kuv yog xooj i, kuv cov qhob mus nyob rau xooj i rau qhov xooj C no kuv tso kuv lub Windows nyob yom. Kuv cov mus kuv tso rau xooj i no yom. Ok, xws li no yom, koj cov folder tag nrho nyob rau ntawm no yom, koj xav toob kas zais lub twg ces koj xav maj zais tau na. Koj xav maj sau qhov kham xaj ua tas kuv hais ntawd zais tau nyob rau lub CMD nab cov lub dub ntawd. Koj siv lub ntawd los zais na. Li no kuv siv lub ntawd los zais. Ok, no yom, kuv los qhia peb zais yom. Xws li zais lub photo no yom, zais lub photo no yom. Ok, peb los pib kiag yom. Pab lub CMD los. Ok, sau qhov kham xaj ua tas no los yom. Copy los los tau, tab sis mas copy kiag no mus. Copy control C na, koj lwaj khiv lwaj tag control C los tso rau no, control V na yom, tso no control V. Ces npaj no kuv sau qhov no tso, thib npai. No yom. Ok, ua cas qhov no kuv ho sau tus i cab select photo no yom. Ok, qhov no kuv los thib npai no. Tus i cab select photo no yom, tus i no yog qhov mais ntawd nws yog hais tias nyob rau xooj i yom, nws tsis yog nyob rau xooj C, yog tias koj lub folder nyob rau xooj C koj tsum tau rau qhov no tus C na. Koj nyob rau xooj dab tsi koj tsum rau qhov no xooj dab tsi na. Xws li kuv li nyob rau xooj i, kuv nkag nyob rau xooj i, nkag no mus yom. Ces kuv lub folder kuv xav toob kas zais nyob yog lub photo yom, nws nyob rau xooj i no yom. Ok, no yom, lub photo na, nyob rau xoob ib yam. Qhov no yom, nej yog ib xoom cab select photo nyob rau no. Ok, thaum koj sau tau no lawm ces koj cia li enter na. Enter, nyuam enter ntawm keyboard, ces nws yuav lub koj lub folder nyob rau nab co nws yuav pawv mus na. Tsis koj lub folder nyob nab co, koj lub folder nyob rau hauv xoob ib, lub folder koj xav tau nqa zais ne, nws tsis pom lawm. Nws tsis pom lawm. Ces koj, nws nyob rau no koj txawm koj yuav mus laj no los nws yeej tsis pom rau qhov koj muab siv tus kham xaj mus tag ntawd zais ces nws yeej tsis pom lawm. Ne tsis pom lub ntawd, tsis pom lub folder photo tag. Ok, thaum tau no lawm yom, peb rov qab los siv qhov tus kham xaj rub rov qab los yom, los yog tias đừng tawm rau qhov tus kham xaj ntawd peb, tag ntawd peb siv tus no tus saum toj no tus peb muab siv zais yom. Ces muab peb rov qab siv tus rub los yom. Ok, tus qab no yom. Zoo yam nkaus tab sis mas tus saum toj yog tiv npuaj ho tus qab yog tiv loo na. Control C, Control V. Ok, tau no lawm ces koj rov qab los sau no, sau rau nram qhov saum no xwb na. Ib xoom cab select photo. Ok, tau no lawm koj cia enter yom. Thaum koj enter no nws yuav tawm los yom. Ne, nws tawm nyob qhov no yom. Ne, rov qab tawm, rov qab tawm los lawm. Xws li lub no yom, photo yom. Ok, qhov no kuv los qhia kham xaj me ais no xwb yom.